tid i d-ittwalin TQ5, ass-agi anebgi-nneɣ d yiwen n wudem i tessnem, tettwalim-t, teqqarem-t aṭas, d win yettarun, yesɛa aṭas n wudmawen. Tazwara yettaru, mačči d yiwen n wedlis i d-yura, i yura, ama deg uḥric-agi n unadi ɣef tutlayt-nneɣ, ama d inzan, d lemtul, ama d amezruy, ama d tasuqqilt, yettuqel-d daɣen kra n yedlisen, ladɣa wid n Mulud Mɛemmri, yesɛa daɣen isenfaren n usuqqel ur nekfin ara, ad d-yehder fell-asen tura kan s kra iseqsiyen. Daɣen d udem asertan, udem asertan, acku akka i d-teslam i tedwilt-nni i yellan akked Ḥemmu Bumedyen, anda i d-yenna belli Ɛebdennur Ɛebdeslam yella gar wid imezwura i d-isbedden amussu n timanit i tmurt n Leqbayel, uqbel-is yella MKL ar taggara. Ihi TQ5 truḥ, tessawel-as, tnecd-it-id ilmend n tadiwin-agi, ad d-inin aṭas iseqsiyen ɣef waṭas isental, ama d amecwar-is di tira, ama di tsertit, ama d uzekka n tmurt taqbaylit, wala tutlayt taqbaylit, d acu kif ad d-yawin yid-neɣ, yid-s iseqsiyen, ad s-iniɣ Ɛebdennur Ɛebdeslam, azul fell-ak a Ɛebdennur. Azul fell-awen, akken ma tellam, azul fell-ak, Si Racid. Ɛebdennur, ad s-nruḥ kan yiwet yiwet, neẓra, nessen d akken Ɛebdennur Ɛebdeslam d win yettarun aṭas. Ɣas ulamma taggara-yaki yelha-d d wayen iḍen, icudd akkaki s aḥric usliẓri, l'audiovisuel, nettwali-t aṭas akkaki di tedwilin, u daɣen yettaru akkaki les chroniques, maca yura aṭas n yedlisen, a win yufan, ad s-nini Ɛebdennur Ɛebdeslam, ma d kra n wawalen kan, d acu-t, d acu yura tura akka Ɛebdennur Ɛebdeslam, i wakken ad k-issinen ladɣa tasuta tamaynut. Ur s-ak-iniɣ ara, a Sidi gma, ur ttnadiɣ ara i yissinen medden. Ttḥettimeɣ kan fell-i ad xedmeɣ ayen ssneɣ, ayen i ilaq ad xedmeɣ, ayen i walaɣ belli d nnfeɛ i tmurt n Leqbayel, i yidles amaziɣ aqbayli, ma udreɣ-d taqbaylit, sseddayeɣ-d di lbal-iw tamaziɣt s umata. Asmi ulac ttawilat-agi i d-tudreḍ akka tura, ama d ttawil n tilivizyu, neɣ ttawil n rradyuwat, anda i d-yettbini wudem n win d-yettmeslayen, wid akk i d-yettmeslayen. Asmi ulac ttawilat-agi, lhiɣ d tira. Mazal tamaziɣt ur tettwaɛqal ara d tameslayt tunṣibt deg tmurt n Lezzayer. I neɛreḍ sya d sya amek, ɣas akkenni llan ifergan, ifergan-nni nettruẓu-ten yiwen yiwen, s wacu? S tira. Uriɣ azal n 10 wadlisen, ttawin-d akk ɣef tmaziɣt, ttawin-d akk ɣef tmeslayt, ttawin-d akk ɣef yidles amaziɣ. Ur uriɣ ara ɣef wayen yeɛnan amezruy, axaṭer ur lliɣ ara d amazray, ur lliɣ ara un homme d'histoire, d ameɣnas, simple militant, simple citoyen de Kabylie, u ttɛaraḍeɣ, ttwaliɣ ayen akken i ixuṣṣen. Ilaq ad yaweḍ ɣer wid yeḥdaǧen ad snernin tamussni deg tmeslayt. D ayen akk i d-icudden ɣer-s. Ssawḍeɣ alarmi daɣen akken slemdeɣ-d tamaziɣt di ṛṛadyu tis snat, 8 iseggasen wa deffir wa. Yella yakan uqbel-iw umeddakel Racid Ɛellic. Yuɣal yeṭṭef nnuba n warrac imecṭuḥen, ṭṭfeɣ aselmed n tmaziɣt. Diɣen akin s lebɣi akken i d-sselmadeɣ di ṛṛadyu tis snat, ḥala s wawal. Ur ara tewɛer uselmed kan akka s wawal. Ulac win ay walin, ma tenniḍ-as A amek ad t-id-yaru, B amek ad t-id-yaru, ulac. I wakken ad d-ssifseɣ cwiṭ, rniɣ-d selmadeɣ tamaziɣt deg uɣmis Liberté. Dɣa kra n win ahat ur yuɛa ara ad d-itbeɛ s wawal kan, rniɣ-as-d tira, akken 8 neɣ 10 iseggasen ur cfiɣ ara. Newwet akken i nuɛa, am akken s-yenna Dda Lmulud, nerẓa, win yettruẓun aserdun ixeddem akken yufa, mačči akken i as-yehwa. Akken i nufa, nexdem aṭas n way gar-aneɣ, aṭas imeɣnasen ur bran ara i ṭṭbel deg waman. Llan wid ibran i ṭṭbel deg waman, meɛna drus-asen kan widak, ulac uɣilif, ama ahat akken axir. Axaṭer akka ur cewwlen ara tagnit. 10 n wadlisen-agi, yella yiwen daɣen akken nerna-d deg uselmed n tmaziɣt. Ssufɣeɣ-d yiwen wadlis amecṭuḥ, tedda tkasiṭ, takasiṭ-nni neqqar akken zik, akken yeqqar Muḥend Uyeḥya, la cassette audio, yeɛni ḥala timesliwt, bab-is ad yeqqar tamsirt, u ad tt-yettwali u ad yi-d-isel. Mmaleɣ-as amek ad d-yessenṭeq, amek ara icudd awal s wayeḍ, amek ara yebḍu awal d wayeḍ. Syin akin, uriɣ yiwen wadlis ɣef yinzan, ma k-id-id tura. Ɣef yinzan lhan i tmeslayt. La nettwali di tmura i yellan akka nesselfet, yecban tamurt n Fransa. Tura, irgazen n tsertit n Fransa, ddeqs n yinzan n tefransist i d-ttadren. Ayɣer? Xaṭer inzi yettɛawan deg wawal, ma yella ixerbeḍ-ak a bnadem, ma yella ur tuɛiḍ ara amek ad tessefhmeḍ awal s wid i d-isellen, d ulaqrar ma ad d-tadreḍ inzi, yettɛawan-ik i wakken ad tɛeddiḍ, am akken d tiqenṭert ad tɛeddiḍ fell-as, ad tawḍeḍ lǧiha nniḍen. Rniɣ-d yiwen umawal deg wanda sfergeɣ azal n 10000 n wawalen d-yekkan si taɛrabt, fkan-d asfel awalen n teqbaylit yecban ayɣer ad d-nini ccher imi nesɛa awal aggur, ayɣer ad d-nini dewwer imi nesɛa awal zzi. Ihi imeslayen-agi n taɛrabt, giɣ tamawt belli ma d-kecmen ɣef daxel n teqbaylit, ttefruruxen. Ils sont producteurs dans la chaîne. Zemren ad d-awin ma d akcen i teqbaylit. Awal aberrani, di yal tameslayt yebɣu yekka-d. Ma yelli yenfeɛ-aɣ, ma yelli ur nesɛi ara tizyest s teqbaylit, ulac aɣilif ma yekcem-d. Neḥdaǧ-d, yettɣa leḥlaqla tura ass-agi-nni, ur nelli ara am zik. Zik-nni zzin-aɣ-d idurar, weḥd-nneɣ i nedder, tameslayt weḥd-s kan i tedder. Ass-agi-nni ifergan ɣlin, aql-aɣ d imdanen gar wiyaḍ, tameslayt gar tiyaḍ, d ulaqrar timeslayin ttemyekcament wway gar-asent, d acu kan ilaq ttawil ussnan i wakken ur truḥ ara walbeɛḍ n tmeslayin ad tessenger tamaziɣt. Ɣef wayagi i uriɣ adlis-agi. Llan akkagi, mačči ad nselḥu ciṭuḥ di tedwilt-agi-inek. Llan wiyaḍ, tessneḍ-ten, llan kra, llan ɣur-i. Uma si 25, 2005, 2005 ar ass-a n wussan ur uriɣ ara. Adlis-inu aneggaru, uriɣ-t-id, wwiɣ-t-id ɣef amek ddewla n Fransa n zik, ma d n zik n iseggasen 1830 d tasawit. Amek ddewla n Fransa yellan tin yemmalen iberdan i iɣerfan ixuṣṣen, ama di tmeslayt, ama di kra nniḍen, amek alarmi temjaji-yas nettat akked Legliz, yeɛni lǧameɛ-agi n Iṛumyen, mjajin-as yiwen umusnaw-nsen, isem-is Charles Baudelaire, imi yessedda-d kra isefra imeqqrasen, isefra ifessasen, wid yesbuḥruyen ulawen gar wergaz d tmeṭṭut, qussen-t, qrib i t-rran ar lḥebs. Di tegnit-nni dɣa i yella Charles Baudelaire, yella yiwen wergaz ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, wagi isem-is Si Mḥend U Mḥend, yewwi-d isefra yugaren, yefflen akkin i leɛqel, yeɛni mačči d tuffɣa n leɛqel, ara yeffeɣ akkin i leɛqel n wayen bab-is ur yettraǧu ara. Yewwi-d isefra yesbuḥruyen ulawen gar wergaz d tmeṭṭut, tikwal weɛren wawalen-nni ad ten-id-iniɣ. Umeɛna tamurt n Leqbayel ur tquss ara. Tamurt n Leqbayel tzux. Si Mḥend U Mḥend. Tamurt n Leqbayel tga-yas ccan i Si Mḥend U Mḥend. Ihi, wwiɣ-d awal deg wadlis-agi, qqareɣ amek alarmi Fransa yellan tamurt yuẓan ar zdat, tameslayt-is attan terwi qrib ddunit merra, civilisée, mi neqqar akkenni, amek akkagini xuṣṣen argaz i d-yewwin awal deg isefra, u tamurt n Leqbayel i d-ttwalin Iṛumiyen-agi belli nekkni d imesdurar, ur nessin ara d acu i d ddunit, ur nessin ara ad nḥulfu, ur nessin ara ad neḍs, ur nessin ara ad nemmeslay. Amek alarmi d tamurt n Leqbayel i ixedmen ccan i wergaz d-yewwin imeslayen iɛeddan akin i wid n Charles Baudelaire. Ur terra ara ɣer lḥebs n Leqbayel, ur tenfa ara, ur qerreb ara lḥal. Ar ass-a n wass-a yura adlis-is. Hatan yeɛni adlis aneggaru i d-wwiɣ, ssawleɣ-as Si Mḥend U Mḥend en Kabylie, Charles Baudelaire en France. Qui, du monde français ou du monde kabyle, avait réellement le respect de la création artistique ? La question est posée. Adlis yettarra-d i usteqsi-agi, i tuttra-agi. Hada. Tanemmirt a Ɛebdennur. Daɣen Ɛebdennur d win, yeɛni, d-yettuqlen akka idlisen, akka ladɣa imyura-nneɣ iqbayliyen ɣer teqbaylit, ama tessufɣem-d scénario, d film, neɣ d ayen nniḍen, a wi yufan ad d-tiniḍ awal ɣef wannect-agi. Rriɣ-d tamezwarut imeslayen i yellan deg udlis n Dda Lmulud, Tawlit yettwattun, rriɣ-ten-id ɣef teqbaylit. Yeɛni rriɣ-ten-id ɣer leɛqel-nsen, wanag Dda Lmulud mi yura adlis-ines, neɣ idlisen-ines akken ma llan, d ayen yeɛnan akk Leqbayel yettarun. Ttxemmimen s teqbaylit, ttarun s trumit. Heddren taqbaylit s trumit. Ufiɣ-t ma wayek yefsus fell-i bac ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit. Dɣa imeslayen i yellan deg usaru La Colline oubliée, deg film La Colline oubliée, imeslayen-nni n teqbaylit, nekk i ten-id-yerran ɣer teqbaylit, Dda Ɛebderreḥman Ugermuḥ ixdem asaru. Uma yella yiwen wadlis nniḍen, ɛaqelt ad teḍseḍ fell-i, d win n Faḍma Nah Menṣur, yemma-s n Jean akked Ṭawes Ɛemruc, i yuran yiwen wadlis, tsemma-yas Histoire de ma vie. Amek i tɛedda ddunit-iw. Bdiɣ tura s trumit, wamaɛna tira kan i yellan d tarumit, wanag ṛṛuḥ n wawal-nni yakk merra i tewwi taqbaylit. Bdiɣ waqila si, ur cfiɣ ara melmi, deg useggas n 80 i t-bdiɣ, i t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, ar ass-a n wass-a ur t-fukeɣ ara, ar ass-a n wass-a ur t-fukeɣ ara, acimi? Yewɛer mliḥ wadlis-agi n tura n Nna Faḍma Menṣur Ɛemruc. Ur tezmireḍ ara ad teɣreḍ sin isebtar, deux pages, ma tettruḍ ara. Ulamek. Daɣen ttakin ticbuliyin mliḥ mliḥ, axaṭer tesɛedda lemḥana i tt-isɛedda yiwen. Ulac tameṭṭut isɛeddan lemḥani i tesɛedda Faḍma At Menṣur Ɛemruc. Ar ass-a n wussan ur fukeɣ ara. Hada. Tanemmirt a Ɛebdennur, ihi wid tid i d-yettwalin TQ5, atan twalam Faḍma At Menṣur, tudert, taqsiṭ n tudert-iw, neɣ Histoire de ma vie, bdat akka, akken i d-yenna Ɛebdennur, d acḥal aya, seg wass n 80 ar tura tekfi ara, mačči d ayen isehlen. Tura d anect akka ara yawin s aḥric nniḍen iseqsiyen, qbel ad nuɣal ɣef liḥala n tmurt n Leqbayel akka tura d uzekka-ines, d akken i t-id-nniɣ di tazwara. Ɛebdennur Ɛebdeslam yelḥa-d amecwar aṭas di tsertit, acku yella gar wid i d-yessekren l'RCD, neɣ imezwura n l'RCD, yuɣal le MAK, akka tura, a wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ akka kan amecwar-ik asertan, Ɛebdennur. Asmi i d-yeffeɣ lqanun belli yezmer bab-is ad yexdem aparti, mlaleɣ d Saɛid Saɛdi di Tizi Wezzu, nekkni lliɣ zedɣeɣ di Lezzayer. D ameɣnas n tmaziɣt i izedɣen di Lezzayer, mačči d ameɣnas n tmaziɣt i izedɣen di tmurt. Ayɣer i d-nniɣ awal-agi? Axaṭer nekkni s imeɣnasen n tmaziɣt i yellan berra n tmurt n Leqbayel, nekkni nettwali-d tamurt n Leqbayel teddukel, tamurt n Leqbayel, yiwen uɛekkaz akk i ɣ-yewten. Netta nufa-tt mačči akken ziɣen akin, mi asmi ukiɣ belli yella ccwal gar imeɣnasen imezwura, Saɛid Saɛdi, meqqer fell-i, Ferḥat, meqqer fell-i, nufa-t belli yeɛni tettwahuc ciṭuḥ ma hwa tegnit. Ssawlen-d i wakken-nni, ula nekkni ad d-nexleq aparti, tamurt n Leqbayel ilaq-as aparti. Ɣas ulamma yella yakan d FFS, umeɛna d FFS, acu ara k-iniɣ, ugar ahat n 15 iseggasen, ur yesli ara akk yis di tmurt n Leqbayel, dayen, ulac-it. Degmi Ayt Ḥmed yeffeɣ si lḥebs, yerwel neɣ yeffeɣ, ur ẓriɣ ara amek. Ulac, yeɛni, win aɣ-d-yinin kra. U tagnit a Racid, ma ulac aɣilif, drus n wid yettarran lbal-nsen ɣer yiwet n temsalt meqqret aṭas, tesɛa lmeɛna-s aṭas, aṭas, d acu-tt? D akken asmi i teɣli tnekra n le FFS, wasmi i yeḥma ukerṭuc, ur la ttmeslayeɣ ara ɣef le FFS n wass-agi. Le FFS di 63, 65, 63 ar 65, d lmeclel n tmurt n Leqbayel, d nnif n tmurt n Leqbayel. Imawlan-nneɣ akken ma llan ttqarib, ttikin akk, yeɛni, gar cwiṭ d waṭas, neɣ tikwal illa wanda gar waṭas d waṭas. Asmi ihi i yeɣli, i teɣli tnekra n le FFS di 65, tuɣal tmurt n Leqbayel ur d-yegri ara deg-s yiwen umray. Ddeqs n imusnawen-nneɣ n tsertit di tmurt n Leqbayel, ddeqs kkaten lgirra, kkaten lgirra ama d lɛesker n Fransa i ten-yenɣan, ama d wid iɣef fkan fell-asen afus watmaten-nsen, yecban Ɛebban Remḍan, yecban Muḥemmed Zeɛmum, d amusnaw ameqqran di tsertit. Wigi s tɣazabiyin mmuten. Ɛmiruc, diɣ s txazabit i yemmut, s uznuzu i t-zzenzen wid umi neqqar akken d atmaten n ṭṭrad, atmaten n lgirra. Wigi d ayen tečča lgirra gar Fransa. Wiyaḍ, asmi i tefra lgirra, nɣil yeffeɣ lhemm, ad d-tekcem lehna, tafat. Ziɣen akin iban-d lhemm yugaren lhemm afransis, yekker-as i tmurt n Leqbayel. Sakin, llan daɣ aṭas imusnawen i yemmuten di lgirra-nni, imusnawen n teqbaylit, d iqbayliyen, d imusnawen n tsertit, yemmuten di ṭṭrad-nni yellan gar, ayen neqqar lgirra gar Leqbayel d Waɛraben, nekk i s-nessawal zik. Nessawal ara akken, nessawal ara le FFS akked le MP neɣ d, neqqar-as lgirra gar Leqbayel d Waɛraben. Akka i s-neqqar, nekk cfiɣ-d lḥaṣun, nekk imir 10 iseggasen di leɛmer-iw. Ihi, nesɛa imusnawen akka yecban Temzi, yecban Belɛid At Mɛemmer, Ayt Medri, ddeqs akka i yellan diɣenna i ɣ-iruḥen. Asmi dayen yeɣli le FFS, amek i teḍra d imusnawen n tsertit n tmurt n Leqbayel i d-yeggran, wa nfan-t, wa rran-t ar lḥebs, wa yessers tagecrirt, wa yugad, wa yettiki. Yexdeɛ. Llan. Wagi, tidet ilaq ad tt-id-nini. Ma yella ur nleḥḥu ara ɣef tidet n wawal n yineḍruyen, amek ara ɣ-d-imager wazekka? Ilaq ad d-nini ayen yeḍran i wakken ad ilaq ad uɣal teccaɛet, ur tuɣal ara temsalt yecban tagi. Nekni, mi d-newweḍ akka s annar, s lebɣi n wakken wa meqqer, wa meẓẓi, wa ternuḍ akkin, nufa-d iman-nneɣ ur nufi yiwen umusnaw aqbayli n tsertit ara ɣ-isḥefḍen tasertit. Aucun cadre, homme politique de Kabylie n'était à notre disposition. I wakken ad nissin, ad nelmed, ad neḥfeḍ. Weḥd-nneɣ kan i d-nekker, weḥd-nneɣ i neɛreḍ, i neckunṭeḍ, i nessemɛarreḍ i lhemm ameqqran. Illa wawal di teqbaylit i d-iferrun tamsalt-agi, daymi mi neqqar nekker-d meẓẓiyit, nufa-d lecɣal n taddart meqqrit, ugar-nneɣ lecɣal n tmurt. Ur sen-nezmir ara. Ɣas akken neɛreḍ, nexdem akken i nufa. Yiwen wergaz kan i yellan tama-nneɣ, wagi d Dda Lmulud Mɛemmri, yesɣaray-aɣ tamaziɣt di Lezzayer, di tesdawit n Lezzayer i yellan, ulac tasdawit di Tizi Uzzu. Dinna, deg-s nlemmed tamaziɣt, nlemmed amek i tettaru, ternuḍ akkin. Deg-s diɣen akkin nettemlili, nettemyettak leryuy n way gar-aneɣ, leryuy-agi n tsertit, Nettemyettak-iten akk wway gar-aneɣ. Ha-t-an, syin akkin, di 67 terna-d agraw Imaziɣen yellan di Paris, l'Académie berbère. Ula d nitni daɣen akken tɛawen-aɣ-d cwiṭ, yecban Dda Muḥend Aɛrab Saɛid, ass-agi ulac-it gar-aneɣ. Ihi akkagi, ma yelli ur d-tufiḍ ara, ur ak-isḥefḍen, am igujilen i d-nekker di tsertit, am igujilen, agujil ur yessawaḍ ara akken i ilaq ad yessiweḍ tamsalt. Umeɛni, nekni, akken s-yenna umusnaw Ccix Muḥend Ulḥusin, ini-as ɣef nnif i iɣelli wadif. D nnif kan i d aɣ-yeṭṭfen, yerra-yaɣ lqedd, yesbedd-aɣ-d ajgu n weɛrur-nneɣ, i swayes i neɛreḍ nexdem ayen i nufan yeshel nexdem-it. Akken s-yeqqar Dda Lmulud, win yettruẓun asalu, ixeddem akken yufa, mačči akken i s-yehwa. Ihi nemsawaḍ-d akk akka di temsalt-agi n tmaziɣt s tuffra, i nettemlili s tuffra. Cfiɣ di 1972, yenṭeq-d yiwen yellan d ccaf uparti deg imir-nni, isem-is Qayed Ḥmed. Qayed Ḥmed-agi yekra Leqbayel annect aɛrab, yugar aɛrab yekra n wuday. Yessaweḍ, senṭen-t-id deg ujernan, deg uɣmis mi qqaren Le Monde, waqila octobre 72, deg waggur n Oktuber di 72. D acu i d-yenna? Yenna-k qebleɣ ad sɣarayeɣ tasra'ilit di tmurt n Lezzayer, ur sɣarayeɣ ara tamaziɣt. J'accepte qu'on enseigne l'hébreu en Algérie, mais jamais celui du berbère. Akken i lliɣ deg lycée Ɛebban Remḍan, nesnufa-d akken d-yenna yiwet n tbedda s tuffra. Giɣ-as tamawt, nekk d imeddukal-iw, yiwen atan isem-is Saɛid Ayt Waɛli, atan di Fransa, yunag-d yakan. Yella yiwen nniḍen, Ǧaɛfar Ayt Sɛada, yemmut melmi kan ussan-agi kan, d amuḍin. Ihi, amek i nexdem? Giɣ-as tamawt i Qayed Ḥmed, yettruḥu-d ar tama n lycée Ɛebban Remḍan di Lḥerrac, yesɛa yiwen n uxxam ibennu-t. Nniqal-ik nɛebbel-as ad t-nekkes. Nɛebbel-as ad t-nekkes, ḥerqeɣ, caḍeɣ s wawal-nni i d-yenna, ad qebleɣ ad sɣrayeɣ tasra'ilit di tmurt n Lezzayer, tamaziɣt ala. Wagi bac ad ẓren wid d-yettwalin, d-isellen, belli nɛedda-d di tiṭ n tissegnit. Nɛedda-d di tiṭ n tissegnit, yeɛni di yiwen n ddiq, d ayen kan. Win ur neddir ara ddaw leḥkem amesbaṭli, akriminal n Bumedyen, ur t-yuɣ wara. Win nɛedda-d s-yes. Ihi asmi dayen neṭṭgeɣ ɣer temsalt-agi uparti-nni d-udreɣ akkagi, yettwabded uparti d RCD, ttekkiɣ deg-s. Umeɛna ḥala sin iseggasen. Akken walaɣ yella wayen ur nefriz ara. Akken walaɣ, mi kkreɣ ad d-neṭqeɣ ɣef tmaziɣt deg walbeɛḍ deg yeɣmisen, les journaux neɣ kra, akken-nni, ha, maca akkenni, maca lehdur-nni, ruḥ s leɛqel, amek akka ad ruḥeɣ s leɛqel? Abrid ahan yelli, ddewla terreẓ, ulac tagnit yecban tinna bab-is ara as-yekka. Dɣa ttaxreɣ. Yerna lliɣ secrétaire national aux élus. Yeɛni ur lliɣ ara d ameɣnas akka yellan di rrif. Lliɣ yakan daxel le bureau national du RCD. Ttaxreɣ-d ilmend n wayagi. Mi tekkeḍ ad d-tiniḍ lḥaǧa, ad k-iniɣ acu mulac, amek akka-agi mulac? Acu d akka-agi mulac-agi? Ah, d nekk i d ara si ddel i wakken ad nuɣal ad nesdel iman-nneɣ, nekkni s yiman-nneɣ. S'autocensurer, non? Wala mačči d ayen, yeɛni, llant kra n ssebbat nniḍen i igan alermi ṭṭaxreɣ. Donc, aql-aɣ, bḍu aql-aɣ deg useggas n 90 akkenni di tazwara kan, tettaxreḍ si l'RCD, mi d-yebda kan ɛawed, waḥed aseggas mbeɛd neɣ sin, en 90, 91, melmi tettaxreḍ exactement si l'RCD? 92. 92. 92. 1992. Tellam akk d tarbaɛt, keččini, Ḥmimi Ayt Bacir, Meqqran Ayt Lɛerbi, neɣ akka, Ḥemmu Bumdin. Ur ttekkiɣ ara yid-sen. Ala, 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 ur ttekkiɣ ara yid-sen, mi zwaren, mi d-ccḍen si l'RCD. Ur ttekkiɣ ara yid-sen, llan akken d tarbaɛt, ur lliɣ ara yid-sen. Imi ttaxreɣ di l'RCD, mačči s ssebbat-nsen i ttaxreɣ. Ttaxreɣ s ssebbat-inu nekk. Ma akken i walbeɛḍ ur d-hedder ara akkagi, ruḥ s leɛqel, ṭṭebbu-agi yellan akka ass-agi-nni d aselway n tmurt, d lwali n Tizi Wezzu. Ṭṭfeɣ-as tamadaɣt dinna di Tizi Wezzu, ssuliɣ-as aman d asawen, axaṭer lliɣ président du bureau régional Tizi Wezzu. Ruḥeɣ bac akkenni, ayen akk merra i ixuṣṣen di tmurt n Leqbayel, ad neɛreḍ ad t-id-nerr. Yeɛni, turam belli ddewla teɛreḍ amek ad tesɣuben tamurt n Leqbayel, u ma yella bab-is yuɣal d ameɣbun, ur ixeddem ara timsal timeqqranin. L'État a essayé d'affaiblir et d'appauvrir économiquement la Kabylie pour réduire son influence politique. Ha-t-an, timsalt-nni neqqar s teqbaylit, wwet-it ar tali ma ad yettu timẓin. Mačči weḥd-i, umeɛna llan les élus de l'AP wigi nirni, yella ɣef uqerru-nsen Mass Uceɛlal, Muḥemmed Uceɛlal, yebɣa ad d-yini ula d netta, ma yella wamek ad tessiwḍeḍ ttawil yid-s, ad d-yinig belli abaraj-agi nesɛa ass-agi di Taqsebt, di lwilaya n Tizi Wezzu, yakk d lluzin i d-yessufuɣen tibrikin, l'Ajor, la briqueterie n Yirǧen, tawaksa i tt-id-nekkes di dossier-agi deg ufus, deg uraw n ṭebbun i yebɣan ad ten-yekkes, ur ten-tesɛu ara tmurt n Leqbayel. Wi d-yekkren, wi ɣ-d-isfergen, wi ɣ-d-iruḥen ad ɣ-d-yini ṭaxret dayen, ur ttcewwilet ara lwali-agi-nni. Yiwwas ad d-iniɣ isem-is. Ad twehmeḍ. Ad d-yeɣli igenni ɣef tmurt. Ma yili ɣef wayagi, nniɣ-asen kan ma ur d-usiɣ ara ɣer l'RCD, bac akkenni ad awiɣ kra i yiman-iw, neɣ ad jermeɣ sya d sya, neɣ ad qqareɣ nɛam yerbeḥ, nɛam sidi-nni, yeqqar Ferḥat di taɣect-is. Ala, ruḥeɣ-d i wakken-nni ayen i yettwakksen i tmurt n Leqbayel ad t-xedmeɣ. Lukan d awehrani i lliɣ, ayen ara yettwakksen i Wehran ad t-xedmeɣ. Lukan d aɛellabi i lliɣ, ad iɣenna kif kif. Mais ad ḥemmleɣ tamurt-iw qbel. Ur zmireɣ ara ad ḥemmleɣ tamurt n Lezzayer, ma ur ḥemmleɣ ara tamurt n Leqbayel. Nekk aql-i d Azzayri, ayɣer? Axaṭer d Aqbayli. Ur lliɣ ara d Azzayri axaṭer d awehrani neɣ d aɛellabi. Umeɛni, ulac yeɛni gar-aneɣ kra uɣunzu ar iwehraniyen neɣ ar iɛellaben. Ala, lliɣ d Aqbayli, ad xedmeɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Akken s-qqaren, mkul yiwen ad iḍum zdat tewwurt-is, tamurt n Lezzayer ad tizdig. Aziɣ lakin yiwen uḥekkam n RCD d-yekkren, yenna-yaɣ-d, yerna yemlal-aɣ-d, nekk d Muḥemmed Uceɛlal, u Muḥemmed Uceɛlal lahan yenna-d wi ad d-inigeɣ. Yenna-k ihi nekkini ad d-iniɣ wi yeḍra wayagi. Iruḥ-d yemla-yaɣ anda, mačči di lbiru n RCD, deg yiwen wexxam n yiwen, s tuffra. Ziɣen ay yettemlili netta d ṭebbun di tmurt, di Lezzayer timeddiyin. Ṣṣbeḥ atan d lwali n Tizi Wezzu, tameddit yezdeɣ di Lezzayer, yettruḥu, ttemlilin, sakin d acu i yellan ddaw. Mazal ur d-iban ara, meɛna yuɣal ad d-iban. Dɣa, ttarek merra si ṭṭaqa, si l'RCD. Abdennur, tenniḍ, qbel ad ɛeddiɣ s aseqsi nniḍen, gar tamawt tenniḍ belli nekkini mačči d tmurt n Leqbayel tekkreḍ, waqila di Lezzayer tamaneɣt, akka? Ala, ala, ala. À partir de quel âge? Di tluleḍ neɣ amek? Xaṭer Alors, luleɣ-d dagi di tmurt n Leqbayel, di taddart n At Hicem, deg At Yeḥya, di Micli. Baba asmi t-ṭṭfen lḥebs, xaṭer d amjahed, asmi t-ṭṭfen lḥebs, imjuhad ttnadin ɣef yemma. Acuɣer? Axaṭer yemma nettat i yettarun tibratin, ay yebɣu Ccix Ɛmer ad t-iceggeɛ sya d sya. Tettiki, yeɛni, d tamjahedt ula d nettat. Nettat i ikemmlen idrimen akk merra i yettak taddart ilmend n lgirra. Uɣalen ttnadin-tt ula d nettat, dɣa imjuhad srewlen-aɣ. si taddart n At Hicem, newweḍ alarmi d Burǧ Mnayen, deg uxxam n rrufuj ar uxxam n rrufuj i ɣ-sɛeddan yimjuhad. Di Burǧ Mnayen, yella dinna jeddi, yemmuger-aɣ-d, yewwi-aɣ ɣer ɣur-s, ɣur-s i d-nekker. Akka, lweqt i deg yesɛedda baba lḥebs, nella ɣur jeddi-agi, armi d asmi d-yeffeɣ baba di lḥebs. Nuɣal ad d tmurt n Leqbayel di 62, armi d 64 waqila, neɣ 65, ur cfiɣ ara. Baba d win yekker-d d agujil. D acu i t-iselken imi yeɣra? Yesseɣr-it ɛemmi-s, Dadda Umhanna, yesseɣr-it mliḥ mliḥ, yelha-d yid-s. Ihi, ma yehwa-yak, leqraya imir-nni di Leqbayel rqiqet. Ulac les collèges, ulac, ma tɛeddaḍ lycée, mais yella yiwen kan lycée, winna n lycée Ɛmiruc n Tizi Uzzu. Meɛna tamurt n Leqbayel akk ar din i tettruḥu. Ihi daɣen tili bac ad nɣer, iɛawed yewwi-aɣ baba ar Lezzayer. Nkemmel dinna tamsalt, leḥḥu akken weḥd-s. Umeɛni nekkni ur nebra ara i teqbaylit deg uxxam-nneɣ. Ɣas ulamma nezdeɣ tama n Lezzayer, di tlemmast n tmeslayt taɛrabt, neqqim d Leqbayel ar ass-a n wussan. Walakin ttmeslayeɣ akka tura si taddart n At Yusef, walakin ttmeslayeɣ. Donc, si 65 tuɣal tɛaceḍ di Lezzayer. Anɛam. D'accord. Alammi d 88 d-yuɣal ar tmurt. D-uɣal ar tmurt. Deg useggas-nni d-tenniḍ akken i tellam di Burǧ Mnayel, mi akken i trewlem di Burǧ. La, la, mačči Burǧ Mnayel, dinna d araǧu kan i ɣ-yurǧa jeddi dinna, yewwi-yaɣ ɣer Xmis Lqecna. Atan anda i nekka aṭas n yiseggasen, qqaren-as imir-nni Fondouk. D'accord. Ok. Ad d-uɣaleɣ arma d iseggasen n 90, Ɛebdennur, donc keččini mi tettaxreḍ si l'RCD, tefkiḍ-d ssebba i wacu, dɣa din imiren terriḍ-tt i tira, dinna ahat i nwala Ɛebdennur Ɛebdeslam, il était prolifique di tira, dinna ahat i turiḍ aṭas. Akka, iseggasen n 90. Mačči, je veux dire, je veux dire, mačči tira kan, à la production audiovisuelle, surtout audio de la chaîne 2, txedmeḍ timsirin-nni. Bien sûr. Tettaruḍ les chroniques Liberté, cfiɣ-asent-id, timsirin, akken i t-id-tesfehmeḍ. Donc, deg iseggasen n 90-nni, mi tettaxreḍ tasertit, terriḍ-tt i la production, c'est ça le, ma fehmeɣ. Akka, axaṭer walaɣ belli d nnuba n la production. Ma yili ur nuri ara, ma yili ur nesselmed ara tamaziɣt s ttawilat-nneɣ weḥd-neɣ nekkni, yezmer lḥal ad aɣ-tecceḍ. I wakken ur yettili ara twacḍa, uɣaleɣ ɣer tira, axaṭer lliɣ yakan di tira, uɣaleɣ ɣer tira d uselmed n tmaziɣt s ttawilat-nni i d-udreɣ seg dinna. Ur d-hedreɣ ara acu yeḍran di tmenɣiwt-nni taberkant, la décennie noire-nni, maca ad nruḥ ɣer 98, Meɛṭub yemmut. Amek i iqubel Ɛebdennur Ɛebdeslam timenɣiwt n Meɛṭub? Asmekti akka kan ma ɣ-t-id-tesmektiḍ, yettendaf wul. Yufeg-aɣ ufeṭṭiwej di tasa mi yemmut Meɛṭub Lwennas. U yerna nniqal-ik, ur cfiɣ ara ma s lazekka-nni i t-yemmut, ilaq ad nemlil nekk yid-s. Bac akkenni ad d-rreɣ kra n tuɣac-ines, isefra n tuɣac-is, ad d-rreɣ ɣer trumit, bac akken ad d-nessufeɣ yiwen n wadlis. Dɣa yettwaqdaf, qeflen-aɣ ixeddaɛen d wid yettikin yid-sen, dɣa dayen, ulamek ara kemmleɣ ma yella ulac-it netta. Lameɛna deffir, llan wid ixedmen akka s yiman-nsen, uran-d fell-as idlisen, wennɛen, yeɛni, ṭṭfen tagnit. Ma ak-yemmet umeɣnas yecban ameɣnas am Meɛṭub Lwennas, d acu ur kem-yettaɣ ara? Ilaq ad taɣeḍ ul-ik d aẓru, i wakken ur k-yettaɣ wara. Uma nekkni, ulawen-nneɣ ččuren d idammen i yellan deg-sen, d ulaqrar, nniɣ-ak-t-id, yufeg-aɣ ufeṭṭiwej di tasa. Atan d nnuḍ tura n lḥedd, ama 2001, yeḍra-d wayen yeḍran, tafsut taberkant, dɣa dinna i nwala belli Ɛebdellah Ɛebdeslam yefra-tt d ṛṛay, am waṭas n Iqbayliyen, ilaq ad nruḥ s anga nniḍen. D acu d tamuɣli-inek? Amek i d-yella umecwar-ik si 2001 d asawen? Ẓriɣ, nella nennum nettmagar tafsut n Imaziɣen yal 20 di yebrir, yal aseggas, nettmagar-itt s temliliyin, qqaren-as les conférences, nemmal i tsuta i d-yennulfan, la nouvelle génération, nhedder-asen, neqqar-asen amek i d-nɛedda, amek i yeḍra, wukud, yal wa d akken t-iɛac, d akken t-isɛedda, 20 di yebrir di 80. Nennum ihi nettmagar-it s temsalt n leryuy, s temsalt n leɛqel, s temsalt n tmusni, almi d 18 di yebrir 2001, 2001, yemmut ilemẓi Germaḥ Masinisa. S leɣder i yettwanɣa, d ajadarmi i t-yenɣan, u syin akken bdan tamurt n Leqbayel, ur qqareɣ ara tamurt taqbaylit, tamurt n Leqbayel. D awal-agi i iṣeḥḥan, ula di tjerrumt nezmer ad t-id-nesbin belli tamurt taqbaylit, ẓẓay wawal-agi-nni, yerna d amakin bab-is ilaq ara ad iteddu di nneqma wayen yennumen bab-is. Tanamit tesɛa azal-is. Ma teddiḍ-as di nneqma i tnamit, yezmer lḥal ad yili ccwal. Ihi Leqbayel merra, kkren-d ilmeẓyen n tmurt n Leqbayel, uma d-idra tamurt n Leqbayel, seddaɣ-d Tubiret, Bgayet, Tizi Wezzu, yakk d ijufar, ijufar n tmurt n Leqbayel yellan ama ar tama n Sṭif, ar tama n Burǧ Buɛrariǧ, ar tama n Ǧiǧel, ar tama n Bumerdas, mazal tamurt n Leqbayel, ar ass n wussan agus n tmurt n Leqbayel, mazal-it am akken yella zik di la wilaya 3 asmi tekker lgirra. Atan sani yuɣal wagus n tmurt n Leqbayel, ar ass n wussan n wayen yeɛnan tameslayt. Kkren-d akk sya d sya, ilmeẓyen uɣalen yeqreḥ-iten lḥal. Ass-akin ad neqqim ad nsel belli mmuten sin dagi, mmuten tlata dagi, mmuten, yiwwas, ass n 29 di yebrir, aql-aɣ yemmut Masinisa 18, 18 di yebrir, di 26, 26, c'est-à-dire 8 wussan, 10 wussan mbeɛd, neqqim di sbiṭar n Tizi Wezzu. Yella Ḥemmu Bumedyen i d-tudreḍ akka tura, yella Ḥmimi At Lbacir, yella Malek Ɛemrani, yakk d nekk, nettemsmuqul akka n wakka. Ur ami nettemsmuqul, nettemserwal s wallen, nemseḍḥa wway gar-aneɣ. Ad ttmettaten ilmeẓyen, nekkni neqqim akken dinna, nettwaqdaf, ur nebni ara ɣef temsalt yecban tagi, bac ad ɣ-nɣen ilmeẓyen. Nniɣ-ak, ur zmireɣ ad waliɣ Ḥmimi, ur zmireɣ ad yi-d-iwali. Ur zmireɣ ad waliɣ Ḥemmu, ur yezmir ad yi-d-iwali, nettemserwal. Deg wakken taqsiṭ, aḥariq-nni i d-yeɣlin fell-aneɣ, nuɣal nemseḍḥa wway gar-aneɣ. Ad ttmettaten warrac yellan d tuzzyiwin n warraw-nneɣ. Ihi, atan tekcem-d yiwet n ṭumubil. Ma ulac uɣilif, ad k-tt-id-ḥkuɣ, Racid, xaṭer temneɛ mliḥ tagini. Tekcem-d yiwet n ṭumubil, ttawin-d akka ma yella yiwen yejreḥ, yettwet s rrṣaṣ, ttawin-t-id sbiṭar n Tizi Uzzu, ɣef wayagi nella nekkni dinna. Maca nẓer amek ur nebni ara, ma yella ur tebniḍ ara ɣef lḥaǧa, ad tɛeṭṭleḍ bac akken ad d-tafeḍ tifrat. Ihi ṭumubil mi d-tewweḍ, teḥbes ar daxel, aṭṭan-nni, les urgences daxel n Tizi, sbiṭar i llan, di tlemmast n sbiṭar. Atan ssufɣen-d di ṭumubil-nni yiwen uqcic, yettwet s rrṣaṣ deg uqerru. Mi t-id-ssufɣen akkenni, yuɣ lḥal yemma-s diɣen daxel n ṭumubil-nni n zdat, ar tama ucufir, d nettat i irekben, tɣawel-d, teffeɣ-d. Mi t-ttawin akken ciṭ, waḥed 8 lmitrat gar ṭumubil-nni yakk ad yekcem ar les urgences, yeɛni anda i ilaq ad t-sseḥlun. aqerruy-is yettqiṭṭir d idammen. Amek i texdem yemma-s? Fehmeɣ. Truḥ-d, tessenda uraw-is ddaw uqerru n mmi-s, tjemmeɛ-d idammen-nni, ad telḥu ciṭuḥ n lmitra, ad sen-terr daxel n yimi-s. Ad d-tuɣal ad tessendi uraw-is, ad tejmeɛ ciṭuḥ idammen, nini leḥḥu, nettat tetteddu akkenni. Ad ten-terr daxel n yimi n mmi-s, tɣil belli ad s-terr idammen-nni ur s-ttruḥun ara bac ur yettmettat ara. Elle pensait qu'elle allait le perfuser. Taɣ lḥal idammen deg iẓuran-nni ɣer ttruḥun, mačči ar tissit-nsen. Tura am tagi tewɛer mliḥ a Racid a gma. Tewɛer, tewɛer, oui. Ar ass-a n wussan ur s-zmireɣ ara. Ur s-zmireɣ ara ma neqqim akka dinna nettwali. Ay yekcem uqcic-nni ɣer daxel, yekcem les urgences. 5 dqayeq mbeɛd mbeɛd yeffeɣ-d yiwen, iberreḥ-d, yenna-k yemmut. Dɣa nniɣ-asen i rebɛa imeddukal-agi-nneɣ, Ḥmim At Lbacir, Ḥemmu Bumedin, Malek Ɛemrani, nniɣ-asen yiwet tout de suite nruḥ s axxam, ar uxxam-iw, xaṭer yeqreb wanda yella sbiṭar. Nniɣ-asen lḥaw, mačči deg ad neqqim. Lḥaw ad nruḥ ad nemrayi gar-aneɣ, ad nemmeslay, nwali ma yella kra nexdem. Nruḥ, neqqim deg uxxam-iw, tella tmeṭṭut-iw nettat s yiman-is d tameɣnast, Ḥayat. Ḥayat, nettak-as azul. Tanemmirt. Ihi neqqim dinna nettemcawar. Amek? D acu i ilaq ad nexdem? Mačči ad nettruḥu kan ar sbiṭar, ad nettbeddal dinna, ad nettwali. Ad nettwali ad ttawin arrac d yifrax daxel n lɛecc-nsen i ten-neqqen. Amek ad nexdem? Ilaq tiririt. Neɣ ma ulac ad ɣ-snegren. S wakka, abeɛda yella Ḥemmu Bumedin, ma yehwa-yak, netta d Malek Ɛemrani. Meẓẓiyit fell-aneɣ nekk d Ḥmim At Lbacir. Meɛna ifen-aɣ deg wayen yeɛnan l'analyse politique, ḥercen mliḥ mliḥ. Sin-agi-nni tesɛa-ten am arezg n Leqbayel i yesɛan sin warrac yecban wigi. Llan anda nniḍen iban lḥal, meɛna ur ten-nessineɣ ara kan, d aya. Ihi, s wakka neqqim azal n 3 neɣ 4 swayeɛ, nettembaddal leryuy, dɣa nesnulfa-d le Mouvement de la Kabylie Libre, le MKL. Azekka-nni nessufeɣ-d le tract amezwaru, d Ḥemmu Bumedin i ten-yettarun, nekk i d-nniɣ netta yeẓwer. Nessufeɣ-d tlata les tracts. Yiwen nsemma-yas belli yeffeɣ-d di Tizi Wezzu. Ad nerr Tizi Wezzu, ad nerr ass deg i d-yeffeɣ, le. Wis sin, nga-as belli yeffeɣ-d si Bgayet. Wis tlata, tilin akka waḥed 5, 6 wussan n way gar-asen. Wis tlata, nessufeɣ-it-id, nerra-t belli yeffeɣ-d si Tubiret. Wayagi merra bac ad d-nini, ad nessexleɛ ddewla belli tamurt n Leqbayel teddukel. Teddukel i yiwen n ṛṛay. Ad tḥebsem neɣ ma ulac, wala d acu ad nexdem. Ihi nkemmel akkenni, nettaru-d, nhedder d lɣaci, ttruḥuɣ akka gar temdinin. Ata yiwwas yusa-d Ferḥat, mazal ur d-yusi ara Ferḥat. Waqila ma cfiɣ melmi d-yekcem akken taggara n yebrir neɣ deg waggur n magu. Isawel-d, isawel-iyi-d s axxam. Nella ur nettemlaɛi ara. Wagi ilaq diɣen akka ad t-id-nini, nennuɣ wway gar-aneɣ akken ma nella. Wa ur yettlaɛi wa, wa iɣunza wa, aṭas n lweqt i ɣ-iruḥen temsal-agi-nni. Temsal-agi-nni tessedhat-aɣ, tessedhat-aɣ temsal-agi-nni. Ugiɣ ad s-rreɣ tikkelt tamezwarut d yelli i d-yennan, yessawel-d Dda Ferḥat. Nniɣ-asen i yimeddukal, agraw-nni nxeddem d MKL, nniɣ-asen ad d-yessawel Ferḥat, d acu ad t-inin. Ugin. Acimi? Xaṭer mkul yiwen daɣen d acu i yesɛa yid-s d taluft. Mačči ḥala yid-s, awal n wway gar-aneɣ akken ma nella. Nemɣunza merra, nemyucuf akk merra iqerra n wway gar-aneɣ, ur nettemlaɛi ara, nebḍa am ibawen ɣef lluḥ. Am ibawen ɣef lluḥ i nebḍa di Tizi Uzzu nekkni akkagi i d-yellan di temsalt-agi n tsertit. Uɣaleɣ nniɣ-asen ẓran, nniɣ-asen asmi nettemyergam wway gar-aneɣ, nettemyeččaḥ wway gar-aneɣ, nemɣunza wway gar-aneɣ, ulac uɣilif. Uma ass-agi ugar n idammen, dayen, idammen n warrac n tmurt n Leqbayel atna daxel lqaɛa, llan s wakal. Ma yella ur nezmir ara ad nekk nnig wurfan, neqqar akka s teqbaylit, rwel-ik ddaw uḍar-ik. Meḥsub ur ǧǧaǧ ara urfan ad k-ɣelben, amer yeɛni ad k-ssedhun, ur ara akken ad txedmeḍ kra. Nniɣ-as ma d ayen ur nezmir ara ad nerr ulawen-nneɣ ddaw iḍarren-nneɣ ur nettemlili ara, cfuken-id ar nnger i la nteddu. Uɣalen qeblen, nnan-d tesɛiḍ lḥeqq, ilaq ad nemlil. Ruḥeɣ ẓriɣ-d Ferḥat deg Iɛeẓẓugen. Nenna-yas ad iruḥ d wazekka-nni neɣ s wazekka-nni. Nemlal deg uxxam-iw. Ur tella yiwet la vidéo. Axaṭer icɛaf ilaq ad ten-nger wway gar-aneɣ. Tella une vidéo, d yelli i yettṣewwiren, i tt-yeṭṭfen, bac akkenni ad d-yili tinigit belli nemlal. Waha d acu i nemyenna wway gar-aneɣ. Acu n wass, acu n wass? Nniɣ-ak, ur cfiɣ ara melmi d-yekcem Ferḥat. Ma di taggara n waggur n Février neɣ mayu, ruḥ, tazwara n mayu. Waqila, la, di mayu, di mayu, di mayu ayen i d-yekcem. Ass nekkni, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ anwa ass, axaṭer ussan ttɛeddayen, yal ass yettawi-d amur-is n wayen n wid yemmuten. Dɣa ma wayek, ur neqqas ara akkagi nemlal ass n buḍɛa fell-aneɣ. Ḥasun, d la vidéo i d-immalen belli neqqim deg uxxam-iw, nhedder, nettemlili, d acu ara nexdem, amek akka, amek wihin, amek wihin. Nuɣal simmal ara nettemlili, nuɣal nemsefham. D acu i fi nemsefham? Nemsefham. Imi-nni Ferḥat yesselḥay ayen imi yeqqar le MCB, Rassemblement National. Oui, alors, le MCB ilaq ad t-yefreq ɣef sin. Amur yewwi-t le FFS, amur yewwi-t le RCD. Ferḥat iger-d iman-is, ula d netta yewwi amur. Isemma-yas tura le MCB, Rassemblement National, ma d agella réellement il était national, yeɛni. Ulac uɣilif, netta ad yerr di ṭṭerf le MCB, Rassemblement National, nekkni ad nerr di ṭṭerf le MKL, ad nwali d acu ad d-nesnulfu wway gar-aneɣ. Xaṭer mazal nettemɛassa. Mazal nettemɛassa akken wway gar-aneɣ, ɣas ulamma nemlal. Uɣal nufa belli dayen, urfan ɛeddan tili, wwin tili, tuččḥiwin-nni ur d-ggarant ara, nuɣal nettak lettkal wway gar-aneɣ. Nleḥḥu ɣef tmurt n Leqbayel, nettmagar Leqbayel, llan leɛrac syagi, nekkni daɣen akin si lǧiha nniḍen, lameɛna ur nelli ara d ugur i leɛrac, ur nettcewwil ara leɛrac, nni diɣen ur ɣ-ttcewwilen ara. Ẓran ɣef wacu i nleḥḥu. Ihi nleḥḥu i wakken ad d-naf ṛṛay i tmurt n Leqbayel. Amek? Dayen tura, yekfa lmektub gar-aɣ d Waɛraben. Wagi nniɣ-t-id di yiwet n la télévision, ur cfiɣ ara, waqila di la radio n BRTV waqila. Yugar akken tleḥḥu radio wala la télévision. Nleḥḥu ihi ɣef tudrin, neqqar i lɣaci, wala d tin nesɛa swayes i nezmer ad nesbedd tamurt. Newweḍ waqila ɣer Makuda. Nettmeslay i Ferḥat, Ḥemmu, nekkini, Malek Ɛemrani, Ḥmed Bacir. Ha-t-an tarbaɛt d acu i tt-isbedden. Ha-t-an, di xemsa neɣ setta neɣ. Mazal ur nefki ara isem i wayen akken nebɣa nexdem. Yekker-d yiwen ilemẓi, wid yekkaten s yeẓra, n émeutiers neqqar, wid yettṛejjimen ijadarmiyen. D acu ad d-yini? Ula s trumit-nni i t-id-yenna, mačči d tarumit-nni qeɛden akka, mačči d win yeɣran mliḥ tarumit. Ini-ak i tura kunwi, s lmuhma-yagi-nni, pour l'autonomie de la Kabylie, amek, dɣa nniɣ-as i Ferḥat, Ferḥat, atan yisem ara nexdem i terbaɛt-agi-nneɣ, Mouvement pour l'autonomie de la Kabylie, le MAK. Mačči d nekkni i t-id-yesnulfan yisem-agi. Yeffeɣ-d sɣur yilmeẓyen n tmurt n Leqbayel, yiwen ilemẓi di la commune n Makuda. Ha-t-an amek i nuɣal, ayen akken nerra di ṭṭerf, mkul yiwen deg-neɣ yerra agraw-is di tama, le MKL sɣur-neɣ, le MCB neɣ Rassemblement National sɣur Ferḥat, ilul-d le MAK, le Mouvement pour l'Autonomie de la Kabylie. C'est un jeune garçon, un jeune luthier, d ilemẓi d aleqqaq, gar tiziwin n wid-nni i yettmettaten. Seg imi-s, seg wul-is i d-yeffeɣ wawal-agi, isem-agi le MAK. Ha-t-an amek i d-ilul le MAK, nuɣal ntezzi akk merra ɣef tmurt n Leqbayel. Umeɛna kkiɣ-ak deg wawal, mlaleɣ Ferḥat, uqbel akk ad nemlil akkenni akk tikkelt, mi d-nenna akken ruḥeɣ ɣur-s s axxam, nniɣ-as a Ferḥat, ulac tagnit yecban tagi, i wakken ad d-nessufeɣ la République libre de Kabylie. Ad nexdem tamurt weḥd-neɣ. Dayen, kuni d Waɛraben yekfa lmektub. Lmektub-agi, yeɛni, n'existe pas ɣur-i. Meɛna d awal kan i t-id-yewwi di tegnit. Nniɣ-as ilaq ad nexdem tamurt weḥd-neɣ. Dayen, ad nesɛu drapeau weḥd-neɣ, ad nesɛu idrimen-nneɣ, ad nesɛu kullec weḥd-neɣ. Yenna-k meɛna a Ɛebdennur, tella taluft. Nniɣ-as d acu-tt? Yenna-k amek ara teḍru d Leqbayel-nneɣ i izedɣen di tmura, di lwilayat nniḍen berra n tmurt n Leqbayel. Di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, di Sṭif, di Blida. Yenna-k amek ad sen-nexdem? Amek ara teḍru yid-sen? Iqenneɛ-iyi a Racid, s tidet. Amek ara teḍru yid-sen? Ur sen-nxemmem ara acimi, axaṭer aḥeǧǧaǧ n tmes yeḍran, simmal ɛemmal ak-qqareɣ, kul ass ad ttmettaten sin, tlata, setta, dayen, mačči d tamsalt n wurfan, urfan akken s-yenna Ccix Muḥend, urfan weɛren. Ayɣer? Axaṭer zemren ad refden akufi. Urfan refden akufi. Ma terfuḍ akken, s axxam-agi trefdeḍ. Tura d tacennayt-nneɣ Ḥnifa, tedda deg wawal-agi anda i d-tenna, urfan weɛren, ur k-nɣin ad k-sḍeɛfen, s tidet. Weɛren wurfan. Uɣaleɣ ihi, nniɣ-as tesɛiḍ lḥeqq. Oui, ulamek ara ad ten-nefk d asfel. Ad nexdem acu ad nexdem, nehni ur nettxemmim ara fell-asen. Yuɣ lḥal, a Racid, uqbel ayagi, mmektaɣ-d, mi d-yenna akkenni Ferḥat, amek ad nexdem i Leqbayel-nneɣ llan di berra, mmektaɣ-d, ruḥeɣ xedmeɣ-d yiwet n temlilit di Wehran ar tiddukla Numidya. Ttwassen, tella. Leqbayel-nneɣ snulfan-d dinna, Ɛebdellah Ḥaman, tarbaɛt-nni yakk. Aywa, Saɛid, Saɛid. Wiyaḍ xedmen, yeɛni, yiwet n lxedma. Tgerrez. Mi ara xedmen yiwet n conférence di Wehran, tif 10, 15 les conférences i nxeddem di tmurt n Leqbayel. Axaṭer di tlemmast n yirij i d-snulfan tiddukla tadelsant-agi-nni n Numidya. Yeɛni, nnan-as i yizem ifuḥ yimi-k zdat wexxam-is. Bac ad tafeḍ Leqbayel akka di Wehran ad snulfun, ad ṭṭfen di teqbaylit-nsen, ad ṭṭfen di nnif-nsen, ilaq ad yili am wakken llan warrac-nneɣ di Wehran. Ihi, acu i d-yenna Dda Ɛebdellah Ḥemman? Bac ad d-icuddeɣ ar wawal yellan gar-i d Ferḥat. Ini-k ya a mmi Ɛebdennur, a mmi, ini-k, yella wayen ad k-d-mleɣ. D acu-t a Dda Ɛebdellah? Nettqadar-it mliḥ Dda Ɛebdellah, d amussnaw nezzeh, yerna yettak-aɣ leqder ula d netta. Ma d-nini awal isell-aɣ, ɣas ula meẓẓiyit. Ayɣer? Axaṭer yuder-iyi-d akken yiwen wawal, yenna-k akken s-yenna Ccix Muḥ Lḥusin: ṣṣwab yettlḥaq-it umeqqran, yettlḥaq-it umecṭuḥ. Atan d acu, amek i yesɛa timlilit yid-neɣ Dda Ɛebdellah. Yewwi-yi deg ubrid anda i yesɛa taḥanut, isem-is la rue Ben Mhidi. Waqila isem-is la rue Ben Mhidi. La rue Ben Mhidi. Si lqern ar lqern n ubrid i yewwi, yenna-k ha-t-an a mmi, d acu i ixedmen, d acu i yexdem le FIS, mi yebda yettaṭṭaf le pouvoir di tmurt n Lezzayer. Aql-aɣ deg iseggasen n 90, n 91. Yenna-k, twalaḍ taḥanut-ihin n Uqbayli, yenna-k bḍan-tt. Axxam-ihin n Uqbayli bḍan-t. Deg way gar-asen, kečč ad tawiḍ wagi, kečč ad tawiḍ tihin, kečč ad tawiḍ taḥanut n wagi, kečč ad tawiḍ lluzin n wagi. Bḍan cci n Leqbayel-nneɣ. Les islamistes, di Wehran. Degmi n Dda Ɛebdella Ḥemman, amɣar aciban, ur yeskiddib ara umɣar aciban. Kun ar ɣur-neɣ, imɣaren ɣur-neɣ ur skiddiben ara. Dda Ɛebdella musan, musan, u mazal cfan wara ilmeẓyen ɣef tedyant-agi, amek di Wehran les islamistes, isinselmen-agi bḍan cci n Leqbayel. Ihi mi d-yenna akken i Ferḥat, amek ad teḍru yid-sen, hop, mmektaɣ-d. Mmektaɣ-d d acu akken i d-yenna yuɣ lḥal Dda Ɛebdella, mi ruḥeɣ yakan uqbel ad tekker tefsut taberkant di tmurt n Leqbayel. Ddiɣ-as ur tesɛiḍ lḥeqq. Ulameɛna, amek alarmi ass-agi Ferḥat, lakin heddreɣ i keččini a Ferḥat tura, nettqadar-ik, d ameɣnas ameqqran, 12 iberdan i tkecmeḍ lḥebs ɣef tmaziɣt, ulac win i k-yettun, ulac win ur k-neḥmil ara, ulac win ad d-yinin kra fell-ak, zeddigeḍ di tmurt n Leqbayel, ḥemmlen-k akk medden. Lameɛna a Ferḥat a gma, asmi i d-tenniḍ amek ara teḍru d Leqbayel-nneɣ izedɣen di berra n tmurt n Leqbayel. I wass-agi mi tessawaleḍ ar l'indépendance n tmurt n Leqbayel, amek ara teḍru ihi a Ferḥat d Leqbayel-nni ɣef tuḍneḍ aɣbel i izedɣen di lwilayat nniḍen? Ttṛajuɣ ad yi-d-terreḍ awal, u ttṛajuɣ ad yi-tqenɛeḍ. Akken i tqenɛeḍ ass amezwaru, nniɣ-d ulamek ara ad nesnulfu tamurt weḥd-neɣ, xaṭer amek ara teḍru d Leqbayel i llan berra. Ihi wass-a a Ferḥat, ma ad tesnulfuḍ tamurt n Leqbayel weḥd-s, l'indépendance n la Kabylie. I Leqbayel-nni fi d-mmeslayeḍ, tuḍneḍ fell-asen aɣbel. Ɛni yeffeɣ-ik weɣbel fell-asen ass-agi? Neɣ ma tesɛiḍ kra n tifrat i wawal-agi, ihi ilaq ad aɣ-t-id-tiniḍ, lxerṣum i yiman-iw ini-yi-t-id, ma tqennɛeḍ-iyi, ddiɣ, ma tqennɛeḍ ara, ur ddiɣ ara. Ttṛajuɣ a Ferḥat ad yi-d-tiniḍ tamsalt-agi. Amek? Tesruḥeḍ-aɣ tagnit annect-ilat, tagnit n 2001, ulac aqbayli imir-nni ur neqbil ara ad nexdem tamurt weḥd-neɣ. Ulac aqbayli. Nnig le RCD d le FFS. Widak kan i nufa-ten d iɛdawen-nneɣ. Mazal ttxemmimen ɣef tmurt n Lezzayer, akka, s jmaɛ liman, d lqeḍ i d-leqḍen. Imeɣnasen, sin da di lwilaya-agi, tlata di lwilaya-ihenna, rran iman-nsen ɣellin, bac ad uɣalen d Izzayriyen. Aqbayli yettbuṭi ɣef uqbayli, aɛrab yettbuṭi ɣef uɛrab. Akka i d asen-nniɣ. Bɣut neɣ ur beqqut ara. Akka. Ma d ay yella tamurt n Leqbayel d tazayrit, tamurt n Lezzayer ur telli ara d taqbaylit di tmurt n Leqbayel. Ḥala di tmurt n Leqbayel i tella Lezzayer d taqbaylit. Berra n tmurt n Leqbayel ur telli ara d taqbaylit. Et la Kabylie est algérienne. Malheureusement, l'Algérie n'est kabyle qu'en Kabylie. Wagi uriɣ-t-id deg ijernanen di lweqt-nni. Imir-nni. Ihi, amek? Ulac idammen ileḥḥun ass-agi. La lqetl wabi, d'accord. Mais amek ad tjemɛeḍ Leqbayel ad qeblen ad dduklen merra? Ma yella yiwen Uqbayli yugi, nekkini ur xeddmeɣ ara. Ma yugi yiwen Uqbayli, ilaq ad qenɛeɣ. Ma yeggra-yi-d yiwen, ilaq ad qenɛeɣ. Asmi i yella, asmi i yeshel, tufiḍ yewɛer, tura mi yewɛer, tebɣiḍ ad terreḍ yeshel. Tesruḥeḍ-aɣ tagnit a Ferḥat, annect-ilat. Wala tili, imir-nni, ad neqqim, ad nruḥ, ad nruḥ ar Wehran, ad nruḥ ar Ɛennaba, ad nruḥ ar Sṭif, ad nemlal Leqbayel-nneɣ dinna, ad sen-nini amek d acu ad tini. Ama ad aɣ-d-fken tifrat. Ha-t-an ass-agi-nni, lɛeqliya-agi-nni n tmurt n Leqbayel ay yuɣalen aqerru-is ddaw tcacit-is, tuɣal deg yiman-is, ha-t-an yewɛer ɣer medden merra. Wanag ass-nni di tefsut taberkant, d tagnit i ɣ-tesruḥeḍ a Ferḥat. Ma d agella, d rrwaḥ i truḥ, u yeɛni ur la k-sbabbayeɣ acemma, la, la. Je ne te rends pas responsable du ratage de cette occasion inouïe. Parce que tu as soulevé une problématique valable. Mais cette problématique, aujourd'hui, c'est moi qui la soulève. La rriɣ-ak-n tuttra. Ad ttṛajuɣ ad yi-d-temmeslayeḍ a Ferḥat a gma. U mazal-ik d gma. Ttḍiq ara iman-ik. Teẓriḍ. Teẓriḍ. Tanemmirt a Ɛebdennur. Tura d nekkini ad k-id-iseqsin, a Ɛebdennur. Est-ce que keččini tumneḍ s timunent, s l'indépendance de la Kabylie? Tumneḍ yis neɣ ala? Zid a Racid. Tamurt n Leqbayel a toujours été indépendante. Mazal-itt ar ass n wussan elle est indépendante. Tkeččem-d ddula ar daxel n lumuṛ n tuddar? Ur tkeččem ara. Akka neɣ mačči akka? Akka. D acu i yeččuren tamurt n Leqbayel? I tt-yeččuren d tudrin. D aya. Meɛna ur drus ara. D aya, meɛna ur drus ara. Tamurt n Leqbayel, tamurt yesɛan leɛwayed iman-is. Nemxallaf nekni d wiyaḍ. Nemxallaf amxalaf ameqqran aḥaḥan. Ayɣer? Axaṭer yekka ddin gar-aneɣ. Nekni ur nettarra ara ar ddin lislam timsal n lumuṛ n ddunit. Ddin lislam, akken s-yenna ɣur-neɣ nekni Ccix Muḥend Lḥusin, taqbaylit d ṛṛay, ddin d nniya. Ddyana-agi, ama d tineslemt neɣ d takrityanit, gar-ak d bab-is, d aya. Wama berra n tmurt n Leqbayel, kullec ileḥḥu ɣef ddyana. Mi yeḍra kra neɣ akka, akken i k-tbeddlu. Acu d akka k-tbeddlu? Acu mi d-yekker yiwen ad ineɣ wayeḍ, ad d-tiniḍ belli tura-yas. D Ṛebbi i yuran yiwen ad ineɣ wayeḍ, ṣafi Ṛebbi-agi yesmentag ar tmenɣiwt. Ṣafi Ṛebbi-agi yesmentag ccwalat gar medden. Ur ttqadaren ara, ula d Ṛebbi ur t-ttqadaren ara. D nekni i t-yettqadaren. Nekni s Leqbayel i t-yettqadaren, xaṭer ur nkeččem ara di lumuṛ-ines. Nitni ata. L'économie ilaq ad telḥu s ddyana, ṣṣerf ad yelḥu s ddyana, kra n wayen akk merra i teḥwaǧ tmurt, tesselḥuy-itt s ddyana. Nekkni mačči s ddyana i nesselḥuy tamurt n Leqbayel. Nesselḥuy-itt s laryuy. Tamuɣli ɣer tmeṭṭut, nemxallaf nekkni yid-sen. Nitni qqaren-ak ɣef tmeṭṭut, qqaren-ak lemra ḥaca-k. Nekkni ɣef tmeṭṭut neqqar-as tameṭṭut sɛedday leɛnaya. Nekkni neqqar-as ɣas argaz d izem, yemma-s d tasedda. Nekkni neqqar ay aman ur d-ugem yemma ur kkisen fad tarwa. Ihi llufan ad d-yekkren a Racid deg uxxam, meẓẓi, ad yetturebbi s lɛeqliya-nni i heddren imawlan-is, i babat-nsen, as lemra ḥaca-k. Asmi yimɣur, ad iḥqer tameṭṭut, xaṭer d lɛeqliya-nni i t-id-irebba. Wanag aqcic nniḍen di tmurt n Leqbayel ad d-yekkren, wid yesli imawlan-is, ama deg uxxam, ama d at tejmaɛt, ad ttadren tameṭṭut deg wayen yellan d azal, s wazal-is. Tameṭṭut tesɛedday leɛnaya, asma yimɣur ad iqader tameṭṭut. U akkagi tella di tmurt n Leqbayel, nettqadar tameṭṭut, tameṭṭut ɣur-neɣ tettikki di ddunit. Ma d-adreḍ taɣect n Sliman Ɛazem i d-yewwin awal ɣef tmeṭṭut, taɣect ɣef tmeṭṭut, ulac yiwen di ddunit i yuran asefru ɣef tmeṭṭut am wakken i t-yura Sliman Ɛazem, am wakken i d-yemla tamurt, tameṭṭut taqbaylit. Taqbaylit d tigejdit. Icbayli n zzit. Wali sani, yeɛni, d tameṭṭut i d lsas n uxxam di tmurt n Leqbayel. D tameṭṭut i d lsas n teqbaylit yellan tameslayt. Yal tameṭṭut di tmurt n Leqbayel d aɣerbaz. Chaque femme en Kabylie est une école. Ihi tleḥḥu, tettnernay tmaziɣt, tettnernay teqbaylit. Nemxalaf nekkini yid-sen deg wayen yeɛnan aɣerbaz. Nekkni di tmurt n Leqbayel, nekkni neḥwaǧ tameslayt n tefransist. Ma terna teglizit, awi-d ukan. Acimi? Axaṭer tameslayt n taɛrabt ur tessufuɣ ara, Racid. Tameslayt n taɛrabt d tameslayt yemmuten, tameslayt yeskufer ddin. U rnan-as akufir nniḍen waɛraben. Ttnulfan tisegnit, a Racid, s taɛrabt waɛraben, aha ziɣ neṭqen. Ulac. Ha? Ttnulfan tisegnit? Ulac. Ayɣer? Axaṭer tameslayt n taɛrabt, yeɛni ur la d-kkateɣ ara di tmeslayt, ha? La d-kkateɣ deg wid yerran tameslayt n taɛrabt d ajeɣlal. Ulac. Ma txedmeḍ kra, ḥram. Ula d kini ccek ḥram. Amek ccek ḥram? Tcukkeḍ di lḥaǧa, kini d leḥram. Ima d lḥaǧa-nni ak-d-awi ma d akci. Amusnaw Lamartine, ttɛawadeɣ-t-id, yeɛni anda akk i d-heddreɣ. Amusnaw ilulen di 1780, 1780. Acu i d-yenna? Yenna-k: doutons même du doute. Qrib lqern mbeɛd, Ccix Muḥend Lḥusin acu i d-yenna? Yenna-k: get-as ccek i ccek. Mačči kif kif wawal-agi? Rachid, mot à mot, kif kif. Acu i d-qqaren les scientifiques? Le doute est scientifique. Iɛraben ad jebden di Leqran, qqaren ccek ḥram. Amek i tebɣiḍ ad idireɣ nekk d lɛebd yecban, iheddren am akka, yettxemmimen akka? Amek? Ur t-ḥeqqreɣ, ur t-ttawḍeɣ, netta ad iɛic weḥd-s, nekk ad ɛiceɣ weḥd-i. Ma yella kra yilin n way gar-aneɣ, ad ten-nefreq. Meɛni twalaḍ aɣerbaz nemxallaf fell-as. Inu ur zmiren ara ad sɣarayen arraw-nsen s tuffra, s trumit akked teglizit. S tuffra. Tamsalt-agi n tuffra ixeddmen, tella diɣen anda nniḍen. Kunwi dagi di tmurt n Leqbayel, ntess ɛinani. Ad nels lbirra ɛinani, ad nels ccerb ɛinani, yerna ur nessefsad ara. Yehwa-yak ad tiliḍ d ineslem atan lǧameɛ, yehwa-yak iniḍ atan anda nniḍen. Ɛinani, tiḥuna n ɛinani i nesɛa di tmurt n Leqbayel. Wanag anda nniḍen, di tmura-agi imi neqqar timura n Waɛraben, ulamma mačči d Aɛraben, d Izzayriyen, ulac lwilaya ideg ur yeṭṭuqqet ara ccrab d lbirra. Deg uxxam-nni i znuzuyen, meɛna s tuffra, tessen merra, meɛna ttemɛassan merra. Iwacu imi ttemɛassan? Ttemɛassan s temsalt i neqqar s trumit l'hypocrisie. Yiwwas, melmi kan nruḥ anda akken, tamurt-nni i yella aṭas ikerri, isem-is akken, Ǧelfa. Ǧelfa. Nruḥ, le HCA i yexdem dinna, nexdem timlilit ɣef tmaziɣt, newweḍ ɣer dinna, newweḍ deg yiḍ. 2 n ṣṣbeḥ, nniɣ-as i umeddakel-nni i ɣ-yewwin s ṭumubil-is, nniɣ-as, leɛnaya-k, meqqar attan 2 n ṣṣbeḥ, ulac ṭumubil, tezzi-d akk merra i temdint, ad tt-issineɣ, ad tt-nissin. Nezzi-d aya d waya, aya d waya, newweḍ-d ɣer tlemmast n temdint. D acu i nufa xedment d la statue d ikerri. Nekkni statue-nneɣ dagi, Dda Lmulud Mɛemmri, Dda Mulud Ferɛun, Ṭawes Ɛemruc, imjuhad-nneɣ. Hata d acu i nettarra les statues nekkni ɣer-neɣ. Ayen yellan d tamusni, ayen d-yesmektayen nnif, ayen yettrebbin ɣef nnif n tmurt. Nihni d acu i xedmen la statue? Ikerri, zemreɣ ad k-iniɣ, yesɛa waḥed 3 lmitrat di teɣzi, 1 lmitra d uzgen di teɛli. D aya kan ara txedmeḍ, comme symbole, d aya kan. D aya kan. Azekka-nni, suref-iyi. Azekka-nni, nfuk tadwilt tamezwarut. Nniɣ-as tameddit, nniɣ-as, yiwen d aqbayli yezdeɣ dinna, nniɣ-as, nebɣa ad nsew cwiṭ, aql-aɣ nebɛed akk i yixxamen-nni, ad nekkes cwiṭ lxir. Ini-k tebɣam d acu, nniɣ-as d ayen yellan deg baba, ini-k d acu ɣilet iga. Yewwi-yaɣ s ṭumubil, yeḥbes axxam axxam. Ad yeḥbes zdat yiwen uxxam, ad iklaksuni. Ad teffeɣ tmeṭṭut, ad tbin kan akka iman-is d ttnaṣif. Amek i ɣ-d-teqqar? Ur ẓriɣ ma i d-twaliḍ akka tura neɣ ala. Teẓra lklaksun-nni d acu lmeɛna-s. Akken ad teffeɣ ad d-tini akka neɣ akka. Neɣ ma d ccrab, taqerɛet tameqqrant. Ma d lbirra i tebɣiḍ, d taqerɛet tamecṭuḥt. Merra znuzuyen akk s tuffra. Kuni ɛinani tabelɛini. Ur telli lexsara, ur yelli kra. Nemgarad, ṣṣeḥ, nemgarad aṭas, aṭas. Atan, nemxallaf. Nemxallaf aṭas, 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 aṭas. Ak qqareɣ abeɛda lakul, ar ɣerbaz, acimi? Axaṭer azal n yal tamurt di ddunit yettabaɛ azal n wayen i tesɣaray. Ma ayen i tesɣaray yesɛa azal, tamurt-nni ad tesɛu azal. Mačči s taɛrabt ara nbennu tamurt. Mačči diɣ s tmaziɣt ara nbennu tamurt imir imir. Tamaziɣt ad tt-nečč s leɛqel-is. Ayen yeḍran s taɛrabt ur ilaq ara ad yeḍru d tmaziɣt. Mazal bac akkenni ad tekcem innaren n tussna am la physique, la chimie, les maths, wigi merra s leɛqel. Ahat ilaq-as aseggas, lqern, ulac uɣilif. D lxerṣum ad teṭṭef aḥric ideg yezmer akka awal. Ad nebdu. Ad nebdu. Ma d ayen yeɛnan ansa d-yeffeɣ ujenyur, ansa d-yeffeɣ ṭṭbib, ilaq s trumit. Axaṭer d ayen myezwar tmeslayin ar yeḥricen. Tameslayt n trumit, talmanit, taglizit, nitni i yezwaren ar yeḥricen-agi-nni, d nitni akk i d-yesnulfuyen kullec. Ttawil-agi fell-as nettmeslay deg l'internet, nitni i t-id-yesnulfan. Ihi ad nɛaned wid i ɣ-yifen, ur nettɛanad ara wid i nif. Wala ma iḥricen i d-udreɣ, nemxallaf yid-sen aṭas. Yakan tamurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel yakan tura, ar ass-a i la ttmeslayeɣ, di dqiqa-agi la k-ttmeslayeɣ, c'est une région indépendante par la pratique de ses traditions, deg wayen akk merra i nesɛa deg waygar-a. Ula d ussan yettawin ar ddyana mačči kif kif. Ad d-tmeḍ taɛacurt di tmurt n Leqbayel, ur d-yeggri rriq n ddyana deg-s. Taɛacurt nuɣal nerra-tt d taqbaylit. D acu i yettilin deg-s? Yettili lɣaci teffɣen, tiwaculin akk ttemlilin, teffɣen, yettmakkas lxiq. Ur yelli d leɛcer-nni ara ttaken deg umkan ar wayeḍ. On kabilise les coutumes musulmanes. Anɛam, anɛam, leɛwayed tiberraniyin, nesseknay-itent zdat leɛwayed n tmurt n Leqbayel. Oui, awal-agi d-tenniḍ akka ifaz mliḥ, mliḥ, on kabilise. Almi taɛacurt ur teqqareḍ ara belli si ddyana i d-tekka. Beṣṣeḥ, s tidet. Imi tezdeɣ deg-s teqbaylit. Rnu-d a Racid. Imi d-tewwiḍ awal ameslay, Ɛebdeslam Ɛebdennur, ameslay ɣef ddin, d aɣbel ameqqran, acu kan yeǧǧan ahat tamurt n Leqbayel, ilaq ad twali azekka-ines akken nniḍen, ma twaliḍ ad tsakki, atan tukkri teɣriɣ, Ɛebdennur, aselway-agi n Lezzayer-agi, ihḍer-d ass-agi, neɣ iḍelli, ur cfiɣ ara f lɛid. Acu d-yenna? Anda aɣbel n iɣerfan n ddunit yakk, awqen amek as-ruḥen akka, isem-is i waṭṭan-agi n coronavirus. Tebboune ixdem-d un discours iḍelli i Izzayriyen, asen-iqqar belli sḥassfeɣ aṭas, aṭas imi le Covid-19-agi ur yeǧǧa ara des dizaines de millions, de milliers d'Algériens xedmen lḥiǧ. U yesḥassef aṭas, u yesḥassef aṭas acku leǧwameɛ sekkren, Covid il a forcé leǧwameɛ sekkren, ur yezmir ad iẓẓal taẓallit n lɛid tameqqrant di lǧameɛ-nni ameqqran. Donc mazal le pouvoir algérien, le système algérien, ittezzi, itenneḍ, yebɣa, ɣas ulamma le Covid, yebɣa ad ikkes leǧwameɛ-agi, ad yerr le peuple, c'est l'occasion ou jamais, ad yerr le peuple s axeddim, ama le pouvoir algérien, il maintient toujours, ilaq yesḥassef acimi sekkren leǧwameɛ, acimi ulac lḥiǧ. Atan uɣbel ameqqran n Tebboune, mačči amek ay yekkes waṭṭan-agi, mačči amek ay s-terni tamurt. Donc amek ay tzemreḍ ad tɛaceḍ di tmurt am tagi? Acu d tamuɣli-inek a Ɛebdennur? Wa Racid. Wa Racid. Oui. A tella taluft yugaren tagi. Amek? Teẓriḍ belli sbedden yiwet n tesqamut n tussna, comité scientifique. Ala ṭṭebba imeqqranen i yellan deg-s, di tesqamut-agi, nihni i d-yettaken leryuy amek ara sbeɛden lehlak-agi, lkunura, lcovid. Ihi, mi qrib ad d-taweḍ lɛid, nnejmaɛen imusnawen-agi n ṭṭebba imeqqranen yerna fazen, fazen mliḥ mliḥ. Ddreɣ gar-asen le professeur Bouzid, ikcef-itt-id. Nnan-d belli, nnan-asen i ddewla ur ilaq ara ad tili lɛid aseggas-a, axaṭer ad d-tawi lmaḍerra tameqqrant i Izzayriyen. Ddewla ur tuɣ ara awal i tesqamut tussnant, teddem ṛṛay i s-d-tefka tesqamut n wid ixeddmen ddyana. Amek? Tasqamut n ṭṭebba imeqqranen, awal-is ur iɛedda ara, iɛedda wawal n wid yesganayen medden s ibeddi. Irgazen-agi yellan di tesqamut-agi n ddyana. Wi yezwaren wayeḍ? D ddin neɣ d tussna i yezwaren? D tussna i yezwaren. Ihi, wagi d-tudreḍ-agi, am aselway-agi i d-tudreḍ, ixdem qbel taxazabit tameqqrant. Amek i yeɣḍel, i yerẓa awal d leɛnaya n tesqamut n ṭṭebba imeqqranen, yefren yeddem ayen i s-d-tenna tesqamut n wagini i yellan xeddmen di tineslemt. Umbeɛd syin akin ass-agi ad d-iruḥ ad k-yini ɣaḍen-iyi leǧwameɛ ma ɣelqen neɣ wihin neɣ wihin. Wigi kif kif-iten. D acu kan, ur d-sbinen ara iman-nsen d isinselmen, wanag wid ileḥḥun ɣef tisinselmt, sbanayen-d iman-nsen. Nekkni nemxallaf d wa d wa. Lameɛna, diɣ tella taluft. D acu d taluft tameqqrant i yellan di tmurt n Leqbayel? D taluft le RCD d le FFS. Le RCD d le FFS ilaq ad ṭṭixren, ilaq dayen iɛedda lweqt-nsen. Tamurt n Leqbayel ur teḥwaǧ ara beṭṭu. Amek alarmi? Twalaḍ la vidéo-nni n ṛṛuplan iɣilen di taddart, Iɣil deg Ifri? Wwi-d aman bac ad tessexsi. Twalaḍ neɣ ur twalaḍ ara? Walaɣ-tt, walaɣ-tt, walaɣ-tt. Ttɛeddayet-tt-id kul ass. Ttɛeddayet-tt-id 10 iberdan deg wass. Ilaq ad tt-id-tɛeddayem, kunwi s la télévision, ilaq ad tt-id-tɛeddayem. Kunwi, BRTV, ilaq ad tt-tɛeddayem kul ass 10 iberdan. Amek? Aqcic-agi-nni ifaz mliḥ wagi i tt-id-yeṭṭfen, i tt-id-yefilmin, iṣewwer-itt-id. L'hélicoptère tleḥḥu-d bac akka ad texsi times akken kan tebda, meẓẓiyet. Tḍegger-asen, ɣilen d aman. Ziɣ tḍegger-asen ar daxel times yugaren times. Yuɣal sakin twalaḍ la vidéo, amek i tekker tmes, mačči kan d aḥeǧǧaǧu n tmes i yekkren. D aɣebbar n tmes i yekkren. D acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s ihi mačči d aman i d-ḍeggren, ihi ahat d mazut. Uɣal ttnadin warrac-agi-nni n taddart Iɣil deg Ifri, ad walin d acu yakan ḍeggren. Deg At Dwala times mazal ur texsi ara. Ayɣer? Acimi? Bab-is ilaq ad d-iseqsi. Mais anda llant ihi l'APW n Tizi Wezzu, anda tella l'APW n Bgayet, l'APW n Tubiret, di parti-nni akk merra i tent-iṭṭfen? Amek i ken-d-gren ar iman-nsen? Yak nitni vuṭin fell-asen lɣaci. Nitni ara ihedṛen, nitni ara d-isfeḍḥen tamsalt. Ayɣer? Axaṭer nitni vuṭin fell-asen lɣaci, ur zmiren ara ad ten-rren lḥebs. Wanag nekkni, yellan d imezdaɣ kan akka n menwala n tmurt, simple citoyen. Win d-ineṭqen ad t-rren lḥebs. Amek alarmi ay imrayen, le RCD, le FFS, teṭṭfem tiɣiwanin, teṭṭfem lawliyat, amek alarmi ur d-tenṭiqem ara? Ad tuḥasbem azekka. Tamurt n Leqbayel la tettqejqij di tmes. Kunwi aql-iken daxel lbiruwat-nwen climatisés. Amek? Ihi akka, taluft tameqqrant n Leqbayel ilaq ad ṭṭixren i le RCD akked le FFS. Skud illa beṭṭu-agi, le RCD d le FFS, tamurt n Leqbayel ur teddukul ara. Ha-t-an lehlak n tdukli n tmurt n Leqbayel anda yella. Ha-t-an da, mačči di temsalt n tineslemt i yella. Ha-t-an gar Leqbayel. A le FFS ṭixer, disparaît. A le RCD ṭixer, disparaît. Kkret ad nebnut tamurt weḥd-neɣ. A lukan ad tt-nerr d la fédération, am wakken tella l'Allemagne. D ṛṛay lɛali, wagi. Uriɣ-d fell-as en 98, a Racid. En 1998, 1998, i d-uriɣ di Liberté, yerna rran-t-id à la page, à la une, anda i d-nniɣ belli ilaq Lezzayer ad tuɣal un pays fédéral. U wwiɣ-d, yeɛni, awal zdaxel ujernal. U azekka-nni, ameɣnas, yeɛni, musan mliḥ d amjahed lɛali zeddig Bubnider, yedda-d d wawal-iw, nniɣ, oui, il faudrait qu'on reparte. Am wakken i tebrez tmurt n Lezzayer asmi tekker i Fransa. S wacu i tebrez? Tebrez setta lwilayat. Akka? Ihi ad nuɣal ar setta lwilayat-nni i swayes nessufeɣ Fransa. Ma nuɣal ar setta lwilayat-nni ass-agi, ad nessufeɣ lehlak, ad nessufeɣ kra n wayen akk merra iḍurren tamurt, ad yeffeɣ weḥd-s yiman-is. Ayɣer? Xaṭer yal wa ad yelhu tebḥirt-ines. I wakken-nni ad tizdig, ad twennaɛ, alluḍ-agi. Ihi akka, le poison n tmurt n Leqbayel, le cancer n tmurt n Leqbayel, d imi mazal yella le FFS, le RCD. Skud llan sin-agi-nni, ulac tifrat ɣef tmurt n Leqbayel. Ttḥasfeɣ aṭas, aṭas. Mazal-aɣ ad nfaraq waygar-aneɣ. D acu ara i yellan ad ifreq amilitant n RCD d amilitant n FFS? D arraw n tmurt akk. Yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten, yiwen uḥwiǧi i nesɛa, yiwet n ttawil i nesɛa, yiwet n tezmert i nesɛa. Ah, ziɣ ma dduklent akk tigi-nni, tazmert ad teddukel, ṛṛay ad yeddukel. Ah, ziɣ. Mačči d ayen tɛerḍem, ulac uɣilif, tɛerḍem, ɣer nekkini ɣer lḥal ttekkiɣ déjà di RCD zik. Mais aneɛruḍ-nni i neɛreḍ, d ayen ur d-yewwi ara, ur yeffiɣ ara fell-aneɣ. D ahlak i yessehlek tamurt n Leqbayel. Ilaq ad nettemwali akka, ad nettemyehder timsal akka. Ur ilaq ara ad nemyagad wway gar-aneɣ. Ayɣer ur heddreɣ ara d militant du RCD, ayɣer mačči d gma? Militant du FFS, ayɣer mačči d gma? Ala, d atmaten-iw. Ar dagi, ar din i ilaq ad nruḥ tura. Ar d tagini i ilaq ad tt-nefru. Il faut dissoudre le FFS, il faut dissoudre le RCD. Ṭṭammaɛen belli ad d-awin Wehran, ad d-awin Ɛennaba, d acu i d-ttawin, d acu i d-ttawin? Ma, ili-ken d irgazen, sas-d s annar, acḥal d-tewwim les députés di Wehran, acḥal d-tewwim di Wehran, di Ɛennaba, di Qsenṭina, ah oui, sers-d. Ḥala di tmurt n Leqbayel i d-ttawin. D aya. Yerna ad ten-tebḍu. Ad wen-d-ceggɛen 12 i Tizi Wezzu, akken ad wen-bḍun setta, setta neɣ xemsa, xemsa i wagi, ad fken i yiwen neɣ sin i le RND, le FLN, truḥeḍ akken. Barka ur tturaret ara s wayen yellan, iɣleb-iken merra, u iɣleb-iyi nekk, iɣleb-ik kečč a Racid, iɣleb Ferḥat, iɣleb akk d acu. Lehna n tmurt n Leqbayel tɣelb-aɣ merra. Tidet. Tɣelb-aɣ akken ma nella. Wa nemḥasab. Azekka ad yili uḥaseb. Ɣas bab-is ad yili win yemmuten, isem-is ad yettuḥaseb. Ma yella kra i xedmeɣ lḥaṣun, nekkini aql-i wejdeɣ ad ttuḥasbeɣ. Tanemmirt. Suref-iyi a Racid, suref-iyi, d-mettleɣ. Fehmeɣ-ten, fehmeɣ-ten, ur fehmeɣ, d ṣṣeḥ. Ad nuɣ tella nemsal taggara. Wi yufan ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, awal-ik aneggaru, mazal nuɣal ɣur-k lḥaṣulin, tidwilin nniḍen, ad d-nawi isental nniḍen, awal-ik aneggaru. Ur ssineɣ ara ad d-iniɣ awal aneggaru nekk. Ḥala ma d asmi ara mmteɣ. Ula ma mmteɣ a Racid, am akken yella, nniɣ-asen deg uxxam, mliɣ-asen amkan di tmeqbert n taddart-nneɣ anda i meḍlen, ur yi-ttarran ara ay iwellhen ar lqebla, ur ḥwaǧeɣ ara lqebla-agi. Nekkini nniɣ-asen wellhet-iyi, mliɣ-asen amek ay wellhen i wakken seg uẓekka-inu ad ttuwellheɣ ɣer wedrar, ar wedrar n Ǧerǧer Aḥrur. Dagi deg udrar n Ǧerǧer Aḥrur i d-yemɣi nnif, i d-temɣi tirrugza, i d-temɣi tissas. Hatan. Hatan a Racid. Tanemmirt imi yi-d-tessawleḍ. Tikkelt tamezwarut i d-ɛeddaɣ di tilivizyu-nwen. Akka i d-nusa, akka i nniɣ ad nuɣ, akka i d-nusa taggara n tedwilt-agi, nessaram ad nemlil d tedwilin i d-itteddun deg tsental nniḍen, wid i ɣ-d-ittwalin, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.